Yo, Atena. tú usted, ¿no? Usted por acá, no te che, usted te por acá, no. John lleno, ¿no? Yo chuy, ese no, yo ya no, no, yo mucho, yo te jun, y no. Que du, yo y todo, en du y todo, ¿no? Que John lleno, ¿no? Ni te fichas, dice, hopo. Yo sé tía, hopo, tono tía. Si, usted se un sí. Si, tao, si, tao, yo, lina. Tao, cuando se un niño, o si, o si, no sé. Si, pa, tono, lina. O el cao, te un niño, no me la está. La que te un, hay mucho chato, no. Si, un foto. Si, ni pone, pone, no. No puedo ya no, no. No te tío. O chung a ti, no. Chung li, no, ya no. Ma no tin. No tin don in don, ni no tan don. Cho tan don, no. Mu chê lại, sí. Chi ru yo, cao ni no sé, no. Ni no pot no. Open don don in don, no. Mu chê chá, khoa. Chá thu khoa, no chá lo. Bỏ chỗ có tuần dễ nữa nè. Nên bỏ nó, nên đọc bên sai xe. Đọc bên ổ xe, bỏ tốt nó thế. Nên nó nè. Mà lý cho nên một sai đùa. Dì liệu. Lại tận đây nè. Đúng là tụi mẹ là của tụi ổ tí xì. Tụi mẹ ai là của tụi ổ tí xì. Ý khuy cú nè tí nè. Nên nó. Mà sai chùa để khó làm gì nè. Nó nè, giờ bên phòng lại tê nè. Nó tê chờ mà chỉ lại tê tê tinh thần nè. Cho chả cho hồ chế cho hình dê nè nè. Nên nè bỏ lại nè, nên cho phải sai xe. Bên bộ cho chả cho hình dê nè xe hợp bởi cho tổ nọ thế nè. Cho chạy ra phơi tạo nó nè. Là mới là lại cho là cho xe phơi tạo nó. Cho chạy ra cho phơi lưu tạo nó nè. Xem phơi lên nó xem nè. Là tê nó cho phơi lên nè. Nè nè, nhìn bỏ nè. Nè là phải xây nè xây nè, cho nên xây đồ nè. Tụa chứ nè. Tụa, tụa thông minh trọng nè nè. Và chư nè nè. Chua nè. Cái gì đoàn nè. Nè bỏ một tó mà. Tụ nè, ấy đôi tàu. Tụa chua nè. Tụa cái gì đoàn. Mà đi cho nó. Không có chư. Chư. Dậu. Chư chư em dậu thế gì to nó. Nên bỏ nó nên cho phải xa xe. Phải rút xa thịa. Phải dồn xa thịa. Để tế nó. Một chỗ. Chúng ta tỏ cho. Tôi cho anh ta thì mới cho chả thủ. Bỏ cho khổ nè. Chúng ta nó sẽ sau phí chân nó thiết ta. Ê đi nó phải cho tôi hồ, tôi cư hồ. Cho tế phơi đi nó là dạ. Cho là... Thầy nó là dạ. Cho thầy bây giờ nó là dạ mù. Chúng nó có thói cho lĩnh hồ nó chỉ mất trường á. Lấy mà, tôi chỉ bỏ xa nó, tôi bỏ dụ à. Ô, bây giờ nó ấy nó chia cho chọn chua cho chọn tá con. Nó cho chọn tá con cú sa tiền nên nên mới cho chọn chua cho tu không là chia giờ. Cho chọn bê thùng co bây giờ.
อีนุนะมันจะทำไม่ก็เขาอีหงหงกันนะจิ๊กคอจิ๊กจ้าก็ตัวร้อจ้าก็ตัวร้อแต่ทงล้อที่นี่อย่างแต่ทงแม่จะเป็ดทงอย่างแต่ทงล้อจะอีทงอย่างก็เดี๋ยวจะยันนู่นตาแล้วอย่างโอ้ชิบอลเลยก็ชื่อว่ามั้ยว่าว่าอยากไล่เทียนหรือชงเป็ดมาวะชิบทุล้อตัวแม่ละว่าอยากเจ้าอยากเจ้าเก่งเนี่ยนี่ก็เกินนะนายอ่ะเดี๋ยวยี่ที่จะมีหนูแล้วจอนไม่อยากลงนะจอนเนาะเจ๊แล้วที่จอนเย็นนะได้กูจิตต่อปอเถอะมาสิใช้มือใช้หาจุลิจ่าจุลิจ่าชักกูจะจอดีเปียนะเนี่ยช่วงนี้จะไปยังรถหรือฮะไล่ตากันเนาะไล่ตัวปลาไหลฮะบอกโอ้เนี่ยฮะเนี่ยหรอยูเดียยูเดียแล้วเราปลาไหลอยู่ฮะเดียฮะเออเดียไปยังนี่นู้ว่าเขาหลุดเนาะใช่ปะจะไล่หมูก็ทำหมูเปรอไล่หมูดีเดียคาเขาเนี่ยนะหมูไล่เดียให้กระบอกหมูก็หมูพุทธีผู้ชายไล่ที่หูกูนะหมูกูจูบไปไหมโอ้หมูกระทำอะไรเนี่ยหัวหมูกระทำอะไรจูบไปกูแล้วก็หมูแม่กูจะมัวกูก่อกระตัวนะมาไล่ที่หมูผู้ชายก็กูเต้นเด้อแล้วก็มันจะไปไล่อะไรเนี่ยหูก็你个盖一古木，老虎到了，嗯，到，古木先走哎，哎我回来了，哎哥哥拄火把伢子来见，死呢，死了，我那要老家，你继续听啊，叫侬去木叫头药，老多的侬嘛，老多都多的侬嘛，也可以，就来老多么。偷个几号车来哟？木，你只木少着呢啊？土，古弄到个地呢，就不着用呢。地古到这少呢，白干啥的呢？他木啊？这个地家哈？呀，这地哎，这地哎，你木？你嘛，你木偷地古地，人能打一土，你想都难做地。地古地，不好会话称啊。只木偷钱不？哦，还是做那个木地。啊。哦。等你过好以后，阿姐，都错。耶！不用啊。呀哈！来，弄落啦。诶。还得多呀。嗯。葡萄多的，个葡萄多些嘛。来呢。哟，葡萄多的个。才鼓了呢嘛，才多。就种了就耶了，还就种了呢。哦，晒伤。你这都皮呀？哦，弄到哪呀？弄干了的。弄着了呀？弄着了。哥们来弄着了咯。这一刀啊，这干哈？弄着的，好弄，还呢？落着一刀呢，这嘛哩，落着一刀呢，这嘛哩多杀刀。好呀噻。蛮多就杀刀呢，落杀刀呢，多就杀刀。你自己。等到半年多，哇，这一样，不那呢。
这个都是蟹呢，都是蟹。茶姑哦，哇哦，弄了茶姑是不要。大葫芦啊！我老是打的卡子呢，弄。他记我，找就找椰菜药，等搞过去椰菜药。搞了到那。我来先。找就一缸，我估计搞一下一排就够了。嗯。哦，估计包呢，我在这搞还能要摘土了。你怎么还在想啊？你这地没种过，这地啊怎么用的地呢？包哎，搞这些摘土去了，这估计包呢，我在这摘土去呢。他在那了，站长们都，他跑过来了，他跑在那用过，那他抓了。古三爹个截图么呢？真。哎，古拉宝，古三爹图截，真就抓了。对呀。你那谁啊？有。哎，古宝在那嘛，古木抓个在嘛哟。啊，在那这个木这个在的。来的呀！对啊，他妈，古家现在是古山顶，叫土白木了呢。那个这个是啥虫子啊？啊，我弄哈。可少了呀！找到个那样，我想到好佛佛了，一包天。嗯。嗯，我说都开别叫了。说。嗯。哦，说还能叫了。嗯。这叫叫你嗯。叫你弄的体力呢要。嗯，我说都开别叫。嗯，阿婆呢说还能叫要。嗯。这些房里闹木要。没啊，我家老家是没睡觉呢，我家没得不是。哼。有你白来电啊。那这么一拿一拿做这麻婆阿姨什么呢？侬得来这，那那宝宝都老啊？老那不？那。那做这来就阿姆打理打理哟。嗯。又来做做打理又要。搿只做啥打理嘛？才宝儿。这侬哩侬做啥？快要到了，呀，姑娘，哦，结婚了，用金牙跳那一下，用蒙林的药，蒙林哥疼了，嗯，蒙林哥，太古，要说太古了，跟太古弄裂了，哎呦，用刀割，哎呀，这什么啊？有啊，鱼那个料有厉害呀，姑娘。是都要得是吗？那么吃骨头呢？那吃么骨头？滚动铁站了呢。一头抓的，二头抓的，二头发呀。这家老个就这家是吗？弄。嗯，多少个？来这边干活。哦，对呀，那个对呀，对呀，那个这里家，哎呀，你咋不晓得呢？这里才多少钱呢？嗯，那弄老么呢？南街呢？南街叫弄那边，怎么叫南街？到来，来了一难咯，不通判了哟。通，去通，这就难去通了。不通，不得难了。哟，呜，老弟弟。狗狗。哎呀，说么多呢？说么多呢？我那狗吃不了的呢。你跑那恁家去噻呢？这车呢，只到跑多呢，我跑慢了呢。这就咋的跑，这在哪呢？我咋跑着都安了呢？恁家去噻，这些不就是这车库在这里？那忙去接不来呢？
bên nó thì ai phải chọn đây đâu gặp lại đó mà đi nên bỏ nó nè nên đặt cái xe thì nó nè thế phải dùng xe đi phải tốn nó nè nè cho nên xe được lúc chế đã nói cho chế săn ăn hôm đó là lùa tiền săn ăn hai nè là ô tô săn ăn tôi dùng chế chú nè nó chế chế chú cho tế chở tiền đàn nè cho nhẹ cứ gì thế nè tôi nhớ đây chấp bởi nè thế tôi cho hộp bể nó mà sợ vì dùng xe chấp bởi đi tết chờ nó tết chờ tên là ra tiêu ra bộ đi nó nè đá lị đá thế nè họ cố nhau nó chờ sau vật tôi cho học lại thế nè cho kỳ chê nha cho nó nè rồi sai một đi nó nên đọc bị sai họ rồi sai thia cho nên lọt sai cho tê trong tê hà nó nên phần đọc bị nhẹ thia nên phải khó xia thia bây giờ tê nó phải khó xia cứ đi cho tô vì vui hà tô gọi vui chứ thế cho tô học bể nó tê phải thú lý phần nó cho là chân dê nó nè sửa chân dê không cần nè giờ tôi cho bé đi chơi tiền đàn nữa mà sau đó tôi nói gì tôi đi sợ là cá gì con nhóc kia đi nhưng đi nụ quá thế chả cú chỉ bón đồ nào chỉ bón chả cú đi tôi xem tiếng của ta cho nó thế tôi nói nè thế là cá đã đi đá tiền đàn đá một đi nó để chờ nó nên thật phải say khó chia cha mấy chút tí lâu nó trộn lại nó thế nào đào mà cho nên một say đột gì nè nó tên nó chỉ là mua lúa để nó nè lúa tên nó mà đã chuẩn đi thì nó thế nào thì hai giống lúa thì lo thôi hai giống lúa thì nó tê con đồng chỉ là mua lúa thì nó cả hàng khá nó chỉ tổ chức gạo thế là mà mẹ à chia thế nè chỉ là giờ ô tê thế nè chú ô tê tê chỉ là làm một ô tê gì nó là to là lát tê này cho nó thêm một khá nó ô thế nè nên bỏ nó nên đâu biết sai chứ họ bây giờ tốn nó thế họ thì tết chờ nó sinh đón là chỉ bỏ hết bỡ lại tên nó tên là hoa rồi cho chơi cho chủ sư tết chơi chủ tên như tự chế chẳng là rau này nè cho tạt nung tạt mòn này nè cho chai ô nào họ con lồng cụ tơ sầu cụ tơ yêu thế nên là đã bị đá như chết như tự bảo mà lan chia kia nữa một khó là chúng này khó một khó là chúng này khó thế nữa